Tenang. Iya. Begini. Sekolah Bapak di. datang ke tempat yang tepat deh pokoknya. Iya. Pas deh sama kita. Wow, kalau orang sih udah ini. Orang mah udah paham. Tuh nggak tuh malah dilalerin nih. Jorok banget kan. Kesabar ngalerin, Bang. Aduh. Oh, dikocok-kocok. Iya. Kok abang yang ikut goyang? Biar semuanya gerak. Yang itu doang. Harian keliling dapet 3. Bang. Mana? Apaan sih? Mana? Duduk dulu sini. Duduk mana orang kita? Keteprak sama tikar. Parkir tikar yang bener apa? Bang. Bang. Bang bisa minta tolong, Bang. Tolongin urutin kaki saya, Bang. Aduh. Apaan sih? Tolong. Capek dulu kita kan habis keliling. Ya sama, kita juga capek. Kasian. Ini, Bang, kasihan, Bang, kaki saya ini, Bang. Nggak bisa jalan, Bang, saya, Bang. Ada duitnya nggak ntar Ini terima makanya kasih. nanya. Nggak tanya dulu. Ini duit nggak? Ada 10.000. Buset. 10.000. Kaki begini 10.000. Wow, ini gawat. Gawat. Gawat nih. Kalau ke rumah sakit juga lu ntar mutasi. Hah? Emang pegawai kantor mutasi. Ini yang potong. Potong Sanusi. Potong, Bang. Ini kagak punya kaki lagi saya. Ada paro. Bisa dipasangin lagi sama kita sih ya. Kaki meja Kang Soto. Aduh, maunya berapa? 100.000 mau nggak lu? Waduh. Parah nih, belum ngobatin. Ih, telah mantap juga begini. Bang, ya. Udah begitu. 100.000. Ini udah mulai nih sama muka lo nih. Bang, jangan nakut-nakutin dong, Bang. Ya dah, 100.000 dah. Emang kita lagi main setan-setanan, nakut-nakutin. Ya, Bang, ya. Ya, gue mau sebagai ahli pengobatan ya bicara apa adanya. Yang paham. Gitu. Iya. Yaudah nih, Bang, 100.000. Tapi sembuhin kaki saya, Bang, ya. Udah, Biar siap. saya bisa jalan lagi. Lumayan lah. Bagi dua, Iya. lu jigo. 75. Ya sama jigo juga. Kan cepet duitnya. Gocap uang kas. Emang grup lawak aja punya uang kas. Kita juga sebagai Kang Sigit harus punya. Apa? Tidur, tidur, tidur. Ngapa tuh? Gara-gara ngapa bisa begitu, Bang? Tabrakan saya. Wah, ini romannya geng motor kali ini. Pakai motor, pakai motor. Bukan peda. Tanya coba. Beda balap. Bukan peda balap. Peda roda 3. Tabrakan saya nyebrang jalur busway. Tabrak saya. Aduh, Bang, sakit cepetan dong, Bang. Aduh. Tidur, tidur. Tidur, tidur. Tiduran, Bang, ya. Pala lu sono bau. Ke sini. Sini, sini. Jangan begitu, lurus dulu. Iya. Waduh. Kelewatan lu. Apa tuh? Tarik sana. Oh, kelewatan lu. Pelan-pelan dong. Ya, udah. Lurusin, lurusin. Dia sih kayak mau beranak. Udah, lurusin, lurusin. Iya. Lurusin dulu. Sakit, Bang. Iya, pelan-pelan. Aduh. Pelan-pelan. Ribet amat ini. Aduh. Tenang, Pak, tenang. Iya. Begini. Sekolah Bapak di. datang ke tempat yang tepat deh pokoknya. Iya. Pas deh sama kita. Wow, kalau orang sih udah ini. Orang mah udah paham. Tuh nggak tuh malah dilalerin nih. Jorok banget kan. Kesabar ngalerin, Bang. Aduh. Oh, dikocok-kocok. Iya. Kok abang yang ikut goyang? Biar semuanya gerak. Yang itu doang. Iya kan utama kan semuanya karena ini ramuannya berbahaya. Jangan berisik. Sebelah ada yang beranak. Ya kan sebelah ada yang beranak ya? Kucing. Tenang, ini udah parah banget ini. Iya. Tenang, tenang. Ini patahannya di sini nih. Nih, Itu ngapain? lihat ronsenannya. Ya kayak di rumah sakit. Ini retak nih. Retak nih lu nih. Botak, Bang. Iya. Kayak ubi. Mesti pakai bidai. Bidai apaan, Bang? Bidai. Bidai. Kayak apa nanan gitu. Eh, mandi luar kayak kayu, kayu. Ya, Oh, Kayu. kayu. Biar lama-lama. Ini sih tuh obatnya sudah mulai meresap. meresap. Oh, gitu ya? Iya, Iya, ya. iya, Gua pasangin bidai ya. Iya, pasangin Kayu ya. bidai. Ya pokoknya lo sembuh deh. Iya. Nah, Dul, ambil kayunya. Pengen lu. Ya. Tuh. Ya. Nah, ya kan? Udah mantep kan? Ya kan? Ya. Nah. Agak maju sedikit. Nah, ya up, iya. Gimana? Waduh, Bang, apa-apaan ini? Kan kaki saya yang sakit. Kok kayunya panjang banget sih, Bang? Emang saya mau ngambil pohon rambutan apa, Bang? Pakai galah. Udah gua obatin kagak ada terima kasihnya lu. Terima kasih apaan, Bang? Diginiin. Sama dililit-lilit kayak begini. Eh, lu udah, oh, suruh pulang. Balik, balik, Orang mau balik. istirahat. Balik, balik. Ayo. Kagak bener ini. Wah, wah, wah. Hei, hei, gua gimana, Bang, ini? Hei, hei, hei. Berisik. Ini wahana baru. Siapa yang akan memasukinya masih dalam keadaan promosi. Betul. Iya. Di dalam lagi banyak lagi permainan-permainan yang tidak dapat ibu dan bapak saksikan. Saksikan di tempat yang lain. Ah. Hanya di sini. Oh, tuh dengerin ikan cuek ngomong. Iya. Wahana baru, promosi, promosi. Oh iya, pasti dari Sunda nih. Tahu dari mana? Wahana. Wahana. Iya, kalau udah jawab Pak Dena. Nah, wahana itu namanya permainan. Oh. Permainan itu. Oh gitu. Artinya seperti itu. Oh iya. Waduh, ibu es krimnya lain banget. Ya. Ya. Oh tahu. Ngomong-ngomong ini wahana baru, Bang? Iya. Nah. Mau coba? Boleh. Silakan aja masuk. Silakan. Iya. Iya, siapa lagi? Gajah aja masuk, gimana kancil? Iya. Ini kita sogok apa tarik ya? Gua tarik, Bang. Masa disogok? Emang Iya. Ya, Bu. Nih maaf nih Bu, saya ngomong dulu. Saya tarik ibu jangan ngebrobot. Kita bisa mental. Jangan, Bang. Keras banget. Keras. Kayak nyabut ubi Cibinong. Pindah. Ya. 1, 2, 3. Aduh. Bu, Bu. Abang sih. Saya. Bang, kalau misalkan mau bikin wahana baru tuh, wahananya tuh yang agak besar, masa kecil begini? Bukan saya yang bikin, dia tuh, Bu. Itu. Tolong, Bang, tolong. Hah? Tolong Sony dong. Bang, bisa bilangin nih ya, kalau bikin wahana besok-besok tuh yang bikin ukuran saya, masa kayak gini saya nggak muat dong. Ah, no, dia ngejar, no. Lu yang gambar. Ya, abang yang bikin yang kali. Oh, udah deh, pokoknya saya Bukan soal lubangnya, Bu. Apanya dong? Ibunya terlalu lebar. Kalau misalnya ada tamu lagi, saya Iya. asik di sini. Ya, Bu. Waduh. Belakangnya banyak rumput itu, Bu. Lebar banget boncengannya. Iya, kayak apaan? Kalau sekeluarga sih bisa piknik di situ. Aduh, hampir saja. Hampir saja gimana? Lah iya. Saya udah ketiban. Ketiban siapa? Ketiban abang. Saya dong tanya. Ketiban apa? Truk gandengan. Masih mending lo. Baru ketiban gue. Aduh. Ya, siapa lagi? Aduh, begitu mah Hah? jangan dikasih ah. Ya bukan soal jangan dikasih, kita kan harus menerima pengunjung dengan baik. Siapa yang mau masuk ya harus kita masukkan. Minimal diukur dulu badannya. Nah, dia mau main wahana mau bikin jas. Ukur dulu. Oh, kalau ngomong. Kamu benar ya. Jangan tawa lu ah. Ayo apa? Banyak seledrinya. Lu gigi apa dapur? Oh, Taman yang indah kurang nih. dengan warna-warni cerah seperti saya. Waduh, kapan nyusruk tuh? Oh, nggak ada. Saya kirain kapan nyusruk. Ya, Layangan, babat lah. Babat. Gulung, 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 gulung.